ilaha illallah, la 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 ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail aqimis shalah li dzikri. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulikan nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah pada malam ini sekali lagi kita dapat bersama dalam kuliah di udara berkaitan dengan ilmu tasawuf, dan tajuk kita pada malam ini, bagaimana yang sebahagian daripada kita telah pun maklum, tajuk pada malam ini ialah ilmu dan amalan tasawuf adalah satu-satunya jalan yang dapat menyampurnakan akidah dan ibadat seseorang mukmin. Kita mestilah yakin bahawa ilmu dan amalan tasawuf telah disyariatkan oleh Allah di dalam agama Islam. Untuk melihat bagaimana ilmu tasawuf itu disyariatkan oleh Allah dalam Islam secara dekat dan mudah, kita boleh lihat dari sudut asas agama Islam yang 3. Setiap orang mukmin mesti faham bahawa asas agama Islam adalah 3. Pertama, Islam rukunnya 5, kedua iman rukunnya 6, ketiga ihsan yang mana disebut oleh Rasulullah, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Jadi 3 asas agama Islam inilah yang wajib kita imankan. Pertama, Islam rukunnya 5, kedua iman rukunnya 6, dan yang ketiga ihsan. Sehingga orang tua-tua di kampung-kampung dulu masa saya remaja, mereka ni menegaskan bahawa rukun agama yang 3 ini sepertilah juga orang memasak dengan kawah yang memerlukan tiga terungku. Orang masak dengan kawah tak boleh hanya dengan 2 terungku. Maknanya, maksud orang tua ni, agama itu akan jadi sempurna. Macam orang masak dengan kawah itu sempurna apabila ada 3 terungku dia. Kalau 2 saja, belanga yang besar itu akan tumpah. Apa yang 3? Itulah tadi asas agama Islam. Yang pertama Islam yang rukunnya 5, tak perlulah saya nak ulang. Rukun Islam yang 5. Yang kedua iman rukunnya 6, tak perlu juga saya nak sebut kerana semua dah maklum. Yang ketiganya ihsan. Jadi bila ada 3 ini asas agama, barulah agama kita ini boleh berdiri dengan betul. Seorang mukmin yang berpegang dengan 3 asas ini berarti dia telah menyampurnakan asas agama yang 3. Daripada Islam, maka timbullah dalam bentuk ilmu
di zaman kemudiannya, yaitu ilmu fiqh yang dengan apa yang terkandung di dalamnya, dan daripada asas yang kedua yaitu iman, maka lahirlah ilmu tauhid atau ilmu kalam, dan seterusnya yang ketiga daripada ihsan, maka timbullah ilmu tasawuf. Sebab itu ilmu tasawuf ini dikenali pada abad-abad awal Islam dengan berbagai istilah. Dan istilah tasawuf itu sendiri memang dipetikaikan oleh orang-orang Islam. Seorang ulama tasawuf yang meninggal dunia tahun 282 Hijrah bernama Abu Husain Al-Busanji. Dia merekodkan melalui ungkapannya bagaimana orang-orang Islam pada masa itu, dan tentunya cerdik pandai Islam, cuba mempersoalkan tentang ilmu tasawuf. Lalu Abu Husain Al-Busanji ini dia mengungkapkan kata, dan ungkapan kata beliau ini ada dikutip, diabadikan, dikotkan oleh Abu Talib Maki, dimuatkan dalam kitabnya Qutul Qulub. Jadi apa kata Abu Husain Al-Busanji tentang ilmu tasawuf? Beliau menyebutkan begini: at-tasawufu yauma isman bila haqiqatin wa kana haqiqatan bila ismin. Ini kata-kata Abu Husain Al-Busanji ini sangat penting untuk kita. Maksud kata-kata Abu Husain Al-Busanji ini ialah ilmu tasawuf yang kita pertikaikan, yang kita bincangkan, yang tak sudah-sudah ini, pada zaman sekarang ini namanya ada, hakikatnya tak ada. At-tasawwul yauma ismun bila haqiqatin. Pada masa sekarang, iaitu pada abad ketiga, akhir abad ketiga Hijrah itu, di mana Abu Husain hidup, dia kata ilmu tasawuf memang sudah, istilah tasawuf itu memang sudah tersebar luas, digunakan oleh orang-orang Islam. Dia kata namanya saja tasawuf bila haqiqatin, tapi hakikat tasawuf sudah tak ada. Maknanya nama tasawuf, ilmu tasawuf itu diwar-warkan, ditulis, disyarahkan, tapi hakikat ilmu tasawuf, amalan tasawuf itu sudah hilang bila haqiqatin. Wa qad kana haqiqatan bila ismin. Sedangkan ilmu tasawuf itu dulu, zaman awal, zaman kurun pertama, zaman Rasulullah, zaman sahabat, zaman tabi'in, haqiqatan bila ismin. Hakikat tasawuf itu ada, tapi istilah tasawuf itu tak ada. Kata-kata Abu Husain Al-Busanji ini sangat berguna pada kita, bahawa ilmu tasawuf itu memang ada diajarkan oleh Rasulullah, terdapat asasnya yang jelas dalam Quran dan dalam sunnah Rasulullah SAW. Jadi ilmu ihsan itulah ilmu tasawuf. Sebagaimana yang saya tegaskan tadi, pada zaman-zaman awal itu ilmu tasawuf ini dikenali dengan berbagai ilmu. Pertama, dikenali dengan ilmu ihsan. Kedua, dikenali dengan ilmu hati. Ketiga, dikenali dengan ilmu hakikat. Dan begitulah seterusnya. Kalau tuan-tuan buka kitab Syiarus Salikin, juzuk yang ketiga, kitab yang dikarang oleh Syekh Abdul Salmak Palimbangi, tuan-tuan boleh jumpa di sana. Boleh jumpa istilah ataupun nama-nama ilmu tasawuf itu. Dan saya sangat tertarik hati dengan apa yang ditegaskan oleh seorang ulama hadis dan ulama tasawuf yang terkenal di India, yaitu
Maulana Muhammad Zakaria Kandahlawi dalam kitabnya Asy-Syari'ah wa Thariqah. Beliau kata, ihsan itulah tasawuf. Ya. Alladhi yuqalu bihi at-tasawuf. Al-ihsan itulah yang disebut at-tasawuf. Aw sammihi bima syi'ta fa innaha alfadun mukhtalifatun wal maqsudu wahidun. Anda boleh sebut apa saja, ilmu ihsan ke, ilmu tasawuf ke, ilmu batin ke, ilmu iman ke, boleh saja. Cuma dia kata semua itu istilah-istilah yang berbeza-beza bunyinya, tapi maksudnya satu, iaitu ilmu yang berkait dengan ihsan. Jadi kita sudah nampaklah ya secara pasti berdasarkan 3 asas agama Islam, iman dan ihsan, maka ilmu tasawuf itu memang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kedudukannya sangat jelas, wajib kita imankan. Kalau kita tidak imankan, tidak percaya wujudnya ilmu tasawuf atau ilmu ihsan atau ilmu batin atau ilmu hati itu, maka berarti kita menolak 1/3 agama. Menolak 1/3 agama. Malahan seorang ulama tasawuf yang hidup pada abad yang ke-5 Hijrah, Syekh Hujwari, yang meninggal dunia pada tahun 465 Hijrah, dalam kitabnya Kasful Mahjub, beliau menegaskan kalau seseorang mukmin itu menolak istilah tasawuf itu, tak mau guna tasawuf, tak mau guna istilah tasawuf, itu tak apa. Tetapi kalau seseorang mukmin itu menolak apa yang terkandung dalam ilmu tasawuf, berarti dia menolak seluruh syariat Islam yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Seterusnya, kita boleh lihat kedudukan tasawuf dalam Islam ni secara lebih halus lagi, secara detail. Misalnya, tadi saya mulakan dengan sengaja saya bacakan satu ayat, ya, sebagian ayat yang sangat ringkas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimis shalah li dzikri. Dan dirikanlah solat untuk ingat kepada aku. Amalan solat itu fiqh. Dan bila kita solat, kita menyembah Allah. Tapi Allah SWT sebutkan kita solat itu li zikri, untuk mengingati Allah. Jadi solat itu fiqh, ya? Dan kita solat itu menyembah Allah. Tapi dari segi tasawufnya, ketika solat, ketika seseorang mukmin mengerjakan solat, mestilah dia ingat Allah. Jadi ingat Allah dalam solat itu tasawuf. Jadi kerana itulah tasawuf tak boleh dipisah, tak boleh dipisahkan. Baik, kita ambil puasa. Ibadat puasa. Ibadat puasa disebut oleh Allah dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kita ambil ujung ayat ni. Tujuan kita berpuasa ialah supaya mudah-mudahan kita bertakwa. Puasa itu adalah ibadat. Tasawufnya apa? Sifat takwa. Jadi pencapaian sifat takwa dalam ibadat puasa itu tasawuf. Itu adalah tasawuf. Kita diperintah oleh Allah supaya membayar zakat. Ya. Tujuan zakat itu apa dia? Bukan semata-mata membantu, ikhlas. Seluruh ibadat pun diperintah supaya kita ikhlas. Ibadat yang tak ikhlas tak diterima oleh Allah. Jadi ikhlas itu adalah tasawuf. Begitulah seterusnya. Cuba kita ambil contoh ibadat haji. Ibadat haji itu, ya, dalam ibadat haji ada rukun, ya, antara manasik haji ialah tawaf. Tawaf itu ialah keliling Kaabah 7 kali sebagaimana yang kita maklum. Ya. Tapi ketika kita bertawaf itu, ya,
dalam tasawuf diajar supaya kita benar-benar berjaya memandang uluhiyah Allah dan rububiyah Allah, atau jalalullah dan jamalullah. Ketika tawaf itu, seorang yang tawaf itu mestilah merasakan kewujudan Allah, keagungan Allah dan kesempurnaan Allah. Jadi hati seseorang yang merasa kewujudan Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah sebagai Tuhan ketika tawaf, itu tasawuf. Dalam haji, dalam ibadat haji, ya, seorang yang melakukan ibadat haji mesti berpakaian ihram, ya. Pakaian ihram bagaimana yang kita tahu, tak perlulah saya nak sebut, ya, berpakaian ihram. Ya. Zahir badan kita ni kita tutup dengan pakaian ihram. Tapi di dalam tasawuf diajar, ya. Diajar, ya. Macam mana dalam tasawuf diajar supaya tujuan kita pakai ihram itu tercapai, ialah, ya, orang yang memakai pakaian ihram itu mestilah mengharap pada Allah, ya Allah, Engkau tukarkan pakaian zahir aku ini dengan pakaian yang bersih, yang Kau redai. Maka begitulah, ya, pakaian-pakaian kotor dalam rohani aku ini, yaitu sifat-sifat buruk dalam rohani aku, Engkau buangkanlah, Engkau gantikanlah dengan pakaian-pakaian baru, dengan sifat-sifat baru, sifat-sifat yang terpuji yang Engkau suka. Jadi zahirnya pakai ihram, hakikatnya, ya, atau di sudut ilmu tasawufnya, kita minta Allah supaya tanggalkan semua sifat-sifat buruk dalam hati kita dan rohani kita, dan Allah gantikan dengan sifat-sifat yang baik. Itulah tasawuf. Begitulah seterusnya. Kalau kita telitikan satu-satu ibadat, semuanya tidak boleh terlepas daripada ilmu tasawuf. Sehingga kita wuduk sekalipun, kita ambil wuduk, basuh muka, basuh tangan, basuh kaki, semua kalau kita telitikan satu persatu, semuanya membuktikan bahawa tasawuf itu memang disyariatkan oleh Allah dalam amalan dan dalam akidah.